Ale pomaly. Pozor, aby si nebuchol do Davida. No nechaj ho na chvíľku, Adamko, nech sa zahraje tiež, Davidko. Aňo. Je, ty si dobrý chlapček, Adamko. Ty si takto pustil Davidka? To je dobrý braček. Koliesko si opravil? A vypadáva? A tamto. Aha. Davidko, pošli pusinku, urob. Davidko, ahoj. Davidko, ahoj. No a s pieskom, piesok vyhadujeme. Dobre, stačilo, David, nie. David, no. No. Davidko, povedala som niečo. Davidko, nie. No, tak tu ma počúvajú moji chlapci.